M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tiyeni timpereke kuimfa yowawa. Tiyeni timpereke kuimfa yochititsa manyazi. Mneneri akudandaula m'mawoyamba. Mwinatu ino ndine nafenso tikuperekedwa kuimfa zochititsa manyazi. Kapena ife tikupereka ena kuimfa zochititsa manyazi. Koposaposa tikupereka mbuye wathu kuimfa yochititsa manyazi. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi tsiku la namba 27 la nyengo ino ya Lent, ndikuti tatsala ndi masiku pafupifupi 13, Mulungu ndi masiku asanu ndi limodzi kuti tichite chikondwerero cha Pasaka. Lero ndi Lachisanu pa 15 March chaka cha 2024, ndipo ndi Lachisanu la Mulungu Wachinai wa nyengo ya Lent. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Luntha mutu wa 2 ndi meya 1 kudzawerenganso ndi meya 12 kulekeza 22. Timpereke kuimfa yochititsa manyazi. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Aleya Mwagomba kuchokera ku St. Pius X Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu tsiku la lero ndi salimo namba 34. Chauta amakhala pafupi ndi anthu osweka mtima. Mawu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera mutu wa 7 ndi meya 1 kulekeza 2 kudzawerenganso ndi meya 10 kenaka 25 kulekeza 30. Akadamgwira koma poti nthawi yake inali isanafike. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni tsopano abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi pamene mawu a Ambuye akutiyankhula, pamene Ambuye akufuna ife titsegule mitima yathu. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Luntha. Anthu osamvera Mulungu amaganiza molakwa kuti moyo wathu ndi wochepa ndiponso womvetsa chisoni. Nthawi ya imfa ikafika, palibe mankhwala oti nkupulumutsa munthu. Monga tikudziwira, palibe ndi mmodzi yemwe amene adabwerako ku dziko la akufa. Tsono timukhalizire munthu wolungama, popeza kuti amativutitsa ndipo amatsutsana ndi ntchito zathu. Amatidzudzula chifukwa chopandukira malamulo. Amatinena kuti timanyoza mwambo. Iye akuti ati amadziwa Mulungu, ndipo amadzitchula mwana wa Ambuye. Tikamuona timamva kudzudzulidwa m'maganizo mwathu. Tikangomuti tha, ife pomwepo khwinya. Iye uja makhalidwe ake safanafana ndi anthu ena. Machitidwe ake ndi a mtundu. Amatiyesa ife anthu onyozeka. Amapewa machitidwe athu ngati zinthu zonyansa. Amaganiza kuti imfa ya munthu olungama ndi yodalitsidwa. Amanyadira kuti Mulungu ndi Atate ake. Tiyeni tione ngati mawu ake ndi woona. Tione zimene zidzamufikire pakutha pa moyo wake. Ngati wolungamayo ndi mwanadi wa Mulungu, Mulungu adzamuthandiza. Adzampulumutsa kwa adani ake. Timuyese pakumusautsa ndi kumunyoza, kuti tione ngati ndi munthu wofatsa, ngati ndi wodziwa kupirira. Timpereke kuimfa yochititsa manyazi. Paja iye yakuti Mulungu adzamteteza. Anthu oyipa amaganiza zimene tanenazi, koma ndi maganizo osokera.
kuyipa kwawo kumangowachititsa khungu. Sadziwa maganizo obisika a Mulungu. Sakhulupirira konse kuti ilipo mphotho ya anthu oyera mtima. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adakayendera dera la Galileya. Sadafune kukayendera dera la Yudeya chifukwa akuluakulu a Yuda ankafuna kumupha. Nthawiyo nkuti chikondwerero cha misasa chili pafupi. Koma abale ake adapita ku chikondwerero cha misasa chija. Yesu nayenso adapitako. Sadapite moonekera koma mobisa. Pamenepo anthu ena aku Yerusalemu adati, kodi munthu akufuna kumupha sa ameneyo? Si uyu akuyankhula poyerayo, popandanso omnenera kanthu? Kodi kapenatu ndiye kuti akuluakulu azindikira kuti ameneyi ndiye mpulumutsi olonjezedwa uja eti? Komatu mpulumutsi olonjezedwa uja akadzabwera, palibe amene adzadziwe kumene wachokera. Koma uyu tonse tikudziwa kumene adachokera. Pamene Yesu ankaphunzitsa m'nyumba ya Mulungu, adayankhula mokweza mawu kuti, ine mukundidziwa ndipo kumene ndikuchokera mukukudziwanso. Koma sindinabwere mwakufuna kwangayi. Atate amene ali okhulupirika ndo adandituma. Inu simukuwadziwa, koma ine ndikuwadziwa, chifukwa ndine ochokera kwa iwo, ndipo iwo adandituma. Pamenepo anthu adafuna kumugwira Yesu, koma padalibe ndi mmodzi yemwe amene adamukhudza chifukwa nthawi yake inali isanafike. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tiyeni timpereke kuimfa yochititsa manyazi. Mawu athu oyamba akukamba nkhani yomvetsa chisoni ya mtumiki wa Mulungu, amene chifukwa choti amadzudzula anthu, amene chifukwa choti amaonetsa njira ya Ambuye, amene chifukwa choti amayika mnjira yoyenerera, anthu akupanga upo, afuna aoneke ngati ndani, akutilepheretsa kukwaniritsa zofuna zathu, akufuna ife tioneke ngati oyaluka pamodzi pano. Tiyeni timuphe, tiyeni timpereke kuimfa yochititsa manyazi, poti amadalira Ambuye wake, tione ngati Mbuye wake adzampulumutse, tione ngati zikabwera zowawa akhulupirirebe Mulungu. Izi ndi zimene zimachitikira anthu amene asankha kutumikira Ambuye. Amaperekedwa kuimfa zochititsa manyazi m'njira zosiyanasiyana. Imfa yoyamba kuonongeredwa mbiri, imfa yachiwiri kuonongeredwa tsogolo lawo. Tili ndi imfa zosiyanasiyana zimene anthu amene akuchita kufuna kwa Mulungu amakumana nazo. Tikuona Ambuye Yesu kuti chiyambi cha utumiki wawo atangobatizidwa mu mtsinje mmoja wa Yorodani, akhala akumana ndi mavuto osiyanasiyana. There have been a conspiracy to kill Jesus. Lero Ambuye Yesu ali ku Yerusalemu in spite of the plot to kill him. He is refusing to be discouraged when others misjudge his motives. Ngakhala akudziwa kuti akusakidwa, ngakhala akudziwa kuti kuli upo lofuna kumupha, Ambuye Yesu sakubwerera mbuyo, Ambuye Yesu sakugonja. Mu munthu wathu nchinthu chapafupi kwambiri kutaya mtima. Kutaya mtima pamene timembekeza zinthu zabwino, kapena kuti zinthu ziyenda mwa ubwino chifukwa choti ife tikupanganso mwa ubwino. We have Christ as our model. Tisataye mtima. Zimachitika ndithu. Mwina kupita ku chipatala, ukuyembekeza ndithu kuti madokta akuthandiza. Mwina kuamva akunong'ona. Matenda ake otunde basi momwemo mwachiyamwada. Amene osanga chire. How can you feel? Adaloweranjo sembe. Ukukhuthula moyo wako pa parish paja kumagona mochedwa trying to uplift the lives of others. Ukumva kukambira zoyipa. Business isingawine iyi, munthu amene yangovutika. Mwana uyu sadzatheka ayi. Mwa munthu wathu nchinthu chapafupi kutaya mtima. Koma tili ndi model Ambuye Yesu, amene zokamba za anthu ena sizinabweze mbuyo. It's very easy kuti tikhale discouraged, koma Ambuye Yesu akunena kuti ali nafe, akutiperekeza, titsate mapazi yake. Chimene tikuchiona chochititsa manyazi, chimene tikuchiona choopsa, chimene so inu ndine timachita, is the reaction of the people imene kukhala pa Chingereza amati double standard. Ambuye Yesu akakhala pakati pawo,
palibe ndi mmodzi yemwe amene amapanga confront kapena kuwatsutsa, koma Ambuye Yesu amati akachoka amapanga ploy, amapanga plot to kill him. In his presence none refuted him. While he's not there, they were plotting to kill him. Build a tough skin, brothers and sisters. Abale athu enieni ndi amene mwina ife sitimadziwa kuti ndi abale athu. Ndipo adani athu enieni are those who praise us in their presence. Anthu awo Ambuye Yesu amati akakhalapo samamutsutsa, koma Ambuye Yesu akachoka amapanga upo loti amuphe. Tapha anthu angati in their absence. Tajeda anthu angati in their absence. Taononga mabanja angati in their absence. Taononga ntchito zingati in their absence. Taononga nsembe anzanga angati in their absence. Ambuye Yesu lero akuti tipange check our reaction komanso our perception ya anthu ena pamene ali nafe kapenanso pamene asali nafe. Let's correct our opinions of what we hear and say about others. Nthawi zina anthu timapanga react kuzimene tidangova koma zopanda umboni. Amene uja ni munthu oyipa kwa basi. Adakuchitiranipo choyipa, ayi. Mudamuonapo akuchita choyipa, ayi. Nanga bwanji mukuti ndi munthu oyipa, ayi ino simamuona kuti ndi oyipa. Perekani umboni kuti uyu ndi oyipa, go. Tidangova and we act on that. Akatolika, opembedza mafano. Akatolika, anthu oyipa kwa basi. Satanic. Mudaonapo opanga za satanic, ayi. Muli ndi umboni kuti ndi satanic, ayi. Tidangova and we've inherited that hatred. It's natural that we all long for peace and success, that inner peace. But tikumbukire kuti the bonus imene timapeza, imene adani athu amatipatsa, they will never leave our images unstained. Adzayesetsa ndithu kutikambira zoyipa akafuna kutibweza m'mbuyo. Amene uja ndi aulesi, ukafupikitsa zinthu, kaulaliki, kamapemphero, ukatalikitsa mapemphero. Amene uja is not considerate. Amene uja ndi odzikonda, ukagawira zinthu. Amene uja ndi amatama. Komano ngakhala anthu atiwonongere mbiri, ngakhala anthu atifunire zoyipa, tikumbukire zinthu zitatu izi, kuti pamene anthu akutikambira zoyipa, nthawi zina imangokhala nsanje chabe. Nthawi zina kumangokhala kuti chifukwa choti mmoyo mwawo alibe mtendere, akungofuna wina aliyense akhale opanda mtendere. Nthawi zina you should know that it has nothing to do with you. Nthawi zina anthu amatifunira zoyipa, nthawi zina anthu amatikambira zoyipa, chifukwa chonena kuti ali ndi mavuto ambiri, akusowa kuwapungulira, akusowa kuwathetsera. You are just a punching bag. So tithakulira mavuto akabwera. We may not understand why the things are happening to us. We may feel hurt. We may cry. Titokhala ndi sleepless nights. We may become defensive. Remember, ngati akuti namizeradi. False accusation is the last stage that you get before you receive divine promotion. Jealousy is the tribute that mediocrity will pay to the genius. Anthu amene amachita zabwino, anthu amene ndanzeru, anthu amene amayesetsa kometsa moyo wawo, zimene amalandira dipo limene amapeza nde kuchitiridwa nsanje. Munyengo ino ya Lent tili ndi ntchito yayikulu yoti tigwire pa masiku ochepa amene atsala tisanachite chikondwerero cha Pasaka. We have a duty, we have a task of rising above critics. Tikuyenera ndithu tidutse tifike pamwamba ponena kuti zokambakamba zikamakambidwa tiphunzire kuti tizitani. So pali zinthu 6 izi zimene ndimafuna ndipange suggest mmoyo mwathu. Choyambirira pamene anthu akutikambira zoyipa, yet we know kuti these are out of malice, these are out of jealousy, these are out of anger, these are out of kusowa mtendere. Choyambirira pray. Pray and pray. Tizipemphera. Pemphero limakhazikitsa zonse mchimake. Chachiwiri, surround yourself with supportive people. Mmoyo muno tidzipezere abwenzi ngakhala atakhala awiri kapena atatu, amene amatimvetsa, amene amatifungatira, amene amatilimbikitsa. Prayer, surround yourself with positive people. Chachitatu, always remember that not all critics are bad. Kudzudzulidwa kwina kumakhala kotithandiza, ngakhala atakhala kuti akutinamizira, kumakhala kotithandiza kuti tisinthe china chake. Number 4, keep going. You are strong than their criticism. Number 5, release anger by doing what you love most. Holding anger enadatero is like drinking poison and expect the other person to die. Buddha atu amatero kuti kusunga mkwiyo kuli ngati kumwa poison
kenaka nkumayembekeza kuti adani ako ndi amene amwalire. Tikamasunga mkwiyo tifa ndifeyo, ndipo chotsirizira start again. Believe you me, adzakukambiraniso zina zoyipa, start again. Believe you me, adzakambaso zina, start again. What's the point? Keep moving. Akakamba zoyipa pena okhala ngati sunamve. Keep moving, keep doing what is right and just. Tapempha Ambuye tsiku la lero kuti pamene ena akutipereka kuimfa yochititsa manyazi, kumbiri zochititsa manyazi, tidzifunse kuti ife tapereka kumbiri zotani, kuimfa zotani. Ndipo tipempha Ambuye kuti atiperekeze kuti kuimfa zimene akutiperekazo m'malo mogonja zikhale divine promotion. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.